In su duamizaeduos unu tribagliu intregadu a s'Ardia, s'Ardia de Mariano Puddu, como un'àteru tribagliu chi contat un'Ardia dae in unu modu diferente, si faghet a bìdere ite est s'Ardia pro sos sedilesos, cantu contat custa festa manna pro custa 'idda ma pro totu sa Sardigna e comente l'abbàidan sos sedilesos chi no andan a caddu. Est unu modu nou de contare sa festa sedilesa, custa est s'idea tua? Si, est bistada un'idea pròpriu ca apo crèfidu andare a bìere ite sutzediat dopo chi finiat s'Ardia, durante totu s'annu. E de 'iere finas comente sos pitzinnos de de Sedilo chi in su filmi an fatu un'Ardia de canna e ti naro chi in cussu in cussa occasione deo apo tentu propriu s'idea de narrer custos tocat de los sighire e de 'iere ite cosa comente viven issos s'annu ispettande un'Ardia da un'Ardia a s'atera. E quindi lis apo domandadu a onzunu de issos cale fun sa sas dies comente che las passaian e onzunu teniat unu sou comente ti potzo narrer una a chie cantaiat, a chie andiat a giogare a pallone, a chie andiat a caddu, a chie li piaghiat invece currere a caddu 'e s'ainu e poi tando so andadu finas a biere comente est totu sas atras festas più o meno durante s'annu tipu Santu Isidoro, tipu Santu 'Asili chi est sa festa 'e sos pitzinnos, a biere propriu comente issos s'impignan e comente sun propriu leados dae custas cosas, insomma, dae custas atividades. E poi una cosa interessante propriu de sos pitzinnos est Comente issos tenzan totu custa passione pro sos animales, diventan minudos minudos cando ch'andan in sas campagnas chi s'ispelden in mesu 'e s'erba, si podet narrer. Poi rientran a domo e igue tando poi los ciapas e li piaghet finas a giogare cun sa playstation o a giogare cun su bigliardinu o a giogare a pallone, e bene puru. Custa est sa cosa chi ispantat. In sos annos colados Bachisio Bandinu at iscritu unu lìberu Lettera a un giovane sardo fit su tìtulu, e igue custu istudiosu de sas cosas sardas naraiat chi sa sfida pro sas generatziones de sos zòvanos fut a pònnere paris traditzione e modernidade, no? Ca su cunfrontu tra sa 'idda e su mundu fut una cosa difitzile meda e chi sos pitzinnos si podiant pèrdere puru. Tue as fatu a bìdere in custu tribagliu chi custas cosas podent andare de acordu, sa traditzione e sa modernidade, sos valores de s'identidade de unu pòpulu cun sas cosas chi nde 'enint dae foras. Si, e issos poi chie at a bier su filmi si nd'an a abizare, poite deo mi seo adatadu a documentare su chi issos faghen. Cioè deo mi seo impegnadu solu a narrere su chi an crèfiu narrere issos. E ti naro chi comente deo los reputo pitzinnos fortunados, prus de tantos atros, ca veramente custos tenen su contattu cun s'animale, quindi su rispettu de sa natura, E poi, e poi li piaghet su giogu, e su giogu e giogan cantu sos atros, nos imparan puru eh. Cando lean su cellulare nos frigan, non b'at de ite, de ite li narrer, ecco. E ite cherides chi bos conte, no lu bidies s'annada coment'est? Pro che pesare su manzanu, senza concuru de nudda. S'annada sa chi est. Paret chi non cherzat proer ocannu. Bo che pesai ischitzu. Boh. Tocca ella. Salude. Bessinde sas ses. Proendende, fenende, non s'agatat nudda. Tue su duamizaeduos as fatu custu tribagliu intregadu a s'Ardia, tando sa prima pandela fut Mariano Puddu e Mariano torrat in custu tribagliu nou e faghet a bìdere it'est sa die de unu de unu pastore, de unu sedilesu chi tenet Passione ma, una passione manna pro sos caddos, ma lu faghet bìdere in su tribagliu de su die pro die. Mariano, Mariano su matessi, est una cosa chi m'est piàghida de documentare, poite. Deo so andadu a su sartu sou sentza aer fatu ne sopralluogu ne nudda, m'est piaghidu, ca a mie piaghet meda sa ripresa in diretta, finas pro no istare igue a assustare ne animales ne nudda. Quindi cando semus andados a filmare fumis propriu in duos e finas quasi quasi si nos si podimis nos cuaimis. E issu issu at fatu su chi faghet onzi die, si ch'at at giamadu sas arbeghes, si las at proendadas e poi si nd'at abbaidadu calicuna e si l'at murta ca chi faghet latte in cussu periodu bi lu tenet calicunu e l'at dadu a sos animales e non cumprendia proite bi fun totu custos batos in giru o canes e quindi issu puru poi una cosa chi apo notadu est sa solitudine de custa zente, sun solos issos e sos animales, sacrifican, poi depet fagher sa linna, poi depet domare su caddu, ca su caddu puru bi sun sas festas, calicunu si risultat a lu 'endere si che tirat carchi cosighedda ca sun issos puru a su coghe papa. No est chi viven chissai comente. E poi giustamente ispettan cussa famosa die chi arrivat onz'annu, ecco. E calchi 'olta però faghet comente est capitadu s'annu de custu film meu, Mariano no est potzidu pigare a caddu a si la currere ca fut ruttu e teniat problemas in s'ischina e no at potzidu. Po a mie est istadu unu bene però, ca mi l'apo aciapadu in sutta pegandesila. Tue as fatu una cosa manna, as fatu cumprèndere a sos chi non sunt de Sèdilo e a sos chi non connoschent Sardia it'est chi proan, cales sunt sos sentimentos de sos sedilesos abbaidandelos in cara. Si podet contare Sardia finas in custa manera? Si, Namos chi a sa fine su tribagliu custa, ecco, bo la contare bene non lo so, deo non seo ne unu, comente namos, poeta o unu chi iscriet cantzones, però po Sedilo seu risultadu a nd'iscrier tres, duas sun in s'atru film e custa ultima chi mi cantat Carla Denule chi est una bravissima cantante sarda cun d'una 'oghe meravigliosa, ecco, faghet a biere comente custas bator personas in su momentu de s'Ardia chi cando partit onzunu la vivet a modu sou, ma b'at una tensione, b'at una est una cosa chi chi tocat de lu provare pro lu 'iere cantu veramente suni suni motivados, suni devotos, suni leados. E sun bator vidas diversas, però cando arrivat cudda die sun totu uguales. S'arte tua est a pintare sos òmines, a pintare su mundu cun sa màchina fotogràfica. As fatu tribaglios finas in àteros logos, ma B'at de nàrrere una cosa, a bènnere a Sèdilo sa die de Santu Antinu est totu un'àtera cosa, eh! B'at una tensione chi s'intendet in s'ària. B'at, deo ti naro chi cando apo finas montadu su film b'at bistadu momentos chi mi sunt caladas sas làmbrigas, poite efetivamente tue 'ies comente sa zente, cioè deo l'intendo custa cosa chi intenden sos sedilesos e cussu a mie m'emotzionat meda, est una cosa chi non nde potzo prus fagher a mancu, est una fortuna ca non sun totus chi lu cumprenden, ecco, no deo non los bio currinde comente macos, b'at propriu una tensione, unu pruere, su caldu, su chi cheres tue, roba 'e Sant'Antine segundu a mie igue chi est est una cosa Deo auguro a totus chi la provet comente la provo deo. Con la partecipazione di Regione Autonoma della Sardegna, Tutela Lingua e Cultura Sarda.